Betul. Ya, tepuk tangan, ayo ramé. Ya. Ya, ya, ya. Ayo, né, yes, tadi Bang. Nah, rebut, né. Nah. Nah, nah, nah. Nah, nah, ya. Ayo. Aduh. Aduh, wéh, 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 wéh. Wéh. Ulang, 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 ulang. Ayo, Gus, ayo, ayo, ayo. Coba sana, yang sana itu. Apa ini juangnya? Ini? Oh? Alih, kamu alih. Alih, kamu di mana api juang, ayo. Ajak selfie, malu ajak selfie. Ya. Nah. Ya. Ya. Ya, bagus. Ya. Ya. Ah, bukan, au, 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 au. Au, au, ayo. Sus, ke Bali mana? Ya, ada camplak, ada bucu, camplak, ada bucu, ya. Cuma HP itu. Cuma HP. Cuma HP, cuma HP, HP, cuma HP itu. Bapak-bapak. Bapak, Pak, Bapak Kaung, Bapak Kaung. Pak Kaung itu. Pak Kaung saja. Jajar pulau-pulau. Wadah dagang pecel lele. Pecel lele. Cara ngulah buluk. Wah. Kéné mara demen semangat, Prabu. Terus, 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 terus. Lélé, jam. Terus, terus. Terus, terus. Wah, lélé. Terus, terus. Terus, terus, ngebut, Bang. Kadang luung asané ngebel. Lélé pecel. Terus, terus, pang kanti kerauhan cang dini terus. Wah, ini luung generasi muda semangat-semangat ya. Prek sekat Covid kada nak punah sekan gongé. Bersyukur tepuk tangan dumun tepuk nabuh duwe. Wuh! Guru tekah pada tumben ngigel beh. Prek dari pragina. Wah, ratu megudus terus. Hebat nih, luar biasa. Niki penabuh saya aja tiang ngigel niki nggih. Niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Hebat. Yang pertama juara satu lomba ngejuk lindung. Yang kedua ngemaling kucit tingkat banjar. Makanya semangat. Pokoknya mani asal ada job, orang beli nah diolas ya. Ruang tipan uyak kupit sing luas nih. Cicilannya kan sekitar mayah ya, terus terang. Makanya suksema niki Ratu Ida Dané sareng sami sampun ledang undang titiang ngayah mriki. Titiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang Nyoman Gapul. Lengkapnya Gapul Sukajeng Simatupang. Titiang asli saking Buleleng Padang Bulia. Tapi ngoyong titiang di Denpasar Padang Sambian. Ngekos di Padang Sumbu. Megaé di Padang Baé. Hobi tetep Padang Galak. Tuh kan layangan kangguang. Makanya niki semua terima kasih banyak sampun ledang ngundang titiang ritatkala piodalan sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Makanya yang penting iraga mengucapkan rasa syukur, kéngkén abet dadi nak Ida Maha Tahu, Maha Sempurna, Ida Maraga Acintya. Karena cara jalan ini luar biasa niki. Suksema niki nggih kantun tradisi mamargi driki ring Désa Plaga nggih. Nggih, Pak, nggih, Plaga niki hebat. Marduun tiang uli di mobilé wau Pak Pecalangé nyambut. Swastiastu, Pak Pecalang. Ring dija nika titiang masolah. Oh, niki grup Pandé CS nggih, kaki niki nggih. Nggih, nggih, oh, mriki, mriki. Wah, langsung ataina ke tengah pura. Uga niki titiang ngayah di Gianyar lén sambutané. Ijeng igel di dalem Gianyar, raga berpikir. Yén matakon pura harus nak makamen, takonin pasti nawang gitu. Boh teka benak nyuun banten uling di angkul-angkul pura tedun. Iseng nakonin, "Bu, swastiastu." "Nggih, swastiastu, Pak. Napi niki?" "Titiang jagi ngayah." "Ijeng ngayah niki ke dalem Gianyar." "Oh, Pak jagi mrika?" "Nggih, nggih." "Oh, tiang sareng siki," gitu. Oh, ini ulesnya kema masih. "Oh, nggih, nggih, munggah," niki gandeng langsung. Yén nyalan 2 kilo, stop, Ibu, stop, Pak. Adi stop, Bu, niki umah tiangé menekat. Men pura dalem Gianyar ija. Nika sik tongos tiangé menek simalu nika. Nika pura dalem Gianyar. Ini mudian aku ini main kali ojek online timpalin gitu. Makanya driki ramah-ramah tiang lipitan benanen ngayah mriki mangkin boleh kecedok niki luar biasa sekali nggih. Makanya niki pun harus dipertahankan, nak mangkin niki Covid dan niki ampunang jejeh-jejeh, yang penting iraga taat sembahyang kadi mangkin prokes dijalankan, astungkara Ratu Ida Dané sareng sami bebas dari Covid. Yakin niki. Beli penabuh gamelan. Ih. Lupa ini. Provinsi gamelan. Ada gamelan. Nah, gamelan naik di mata apa balik, eh? Ini melawan. Pancasila negara yang mendukungmu, non proklamasi sedia mendukungmu. Wah. Hebat. Hop, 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 hop. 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 Stop, stop, stop. Sing ada orang mereren. Ah, terima kasih. Si, bukannya bagaimana nih, gamelan luung, penabuh bagus, tapi ngemak gending pelih. Ani yén ada pregina model kéné tabuh kéto, Bang. Langsung angklung gamelan. Pangénggalan. Wah, siap Instagram, bro. Hebat. Nyoman Coblek menyukai status Anda. Kéné-kéné gamelan apik itu bes luung. Angklung apa? Jangan gending mamui. Pangénggalan si bangga. Hebat. Bui, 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 bui. To bungut apa knalpot? Poi. Ajan jani. Bangga nasi. Sudeng amelang sudeng. Lah, pesu kokoan gencing. Eh, betul. Woi, yan pun tawang kokoan, mubat nak bener. Woi, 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 woi. Eh, oh, oh. Yen kok. Asal liu gen ngerukuk kokoan. Eh, yan pun gelem mubat. Oh, mubat. Ija mubat. Ju ngajak ke kesmas. Ija? Kesmas. Puskesmas. Aduh, boy. Apa? Men sing paksa ajak cucu ke kesmas, sing nyak mo. Uluk-uluk ajak dokter, eh. Eh, dokter apa uluk-uluk? Au ke kesmas lah ni ajak cucu borang, nah, sakit. Bener. Gitu suntik, eh. Uluk-uluk tu dah jak kaki jak kemo. Oh iya, mata sakit. Mata, eh, suntik. Wah, ponar matahan beuh. Eh. Yen kokoan, terus kokoan. Kian beuh kokohan gitu, suud nak merokok ki suud. Suud merokok. Eh, yen ngerokok ben katih. Bener. Ni men sing kepelagong ngigal sing roko. Bener. Yen dadi ban pabrik roko di Jakarta tunggal mas ni. Bagus tuh. Jalan ke Jakarta sing kena ban. Bener, engken. Kalian dini alah-alah, eh. Engken. Dini nasi tunggal sekakatih, eh. Patuh merokok. Aing mesti kau nyangkal aja bangkau tuh sangat mencigah. Ih, maksudnya? Ngerokok mati, sing ngerokok mati. Sing ja kéto, Ki. Bes liu kaki merokok, di samping merupak kesehatan, rugi bener. Ini rugi apa? Iya. Kaki itu kayak ngide, pes, C. Oh. Cén kaki nataan limo sik, C. Ke ngimli rokok. Sing ja kéto, Ki, cang ngorin kaki. Ani awai kudang bungkus merokok. Duang bungkus. Ani abungkus kuda sih? Sekali. Berarti yén dua, 12 kali. Kali abulan, 20 kali 30, 600 ribu. Kali atiban, 7,5 juta tuh. Bisa ibu udah dirokok. Udah? 7,5 juta. Umur kaki udah ya nih? 80. 7,5 juta kali 80, 50 miliar tuh. 50 miliar. Melihat. Melihat. Yén kaki nyak sing ngrukup pidan kan jani kapal kaki ngidang beli. Eh? Kapal ngidang beli. Kapal? Kapal. Oh, lu ci ngrukup? Sing. Men ci bong lah kapal. Ci gén sing ngamah-ngamah, jumah omong ci. Jumah pengeseng keles ci sing lah. Kapal. Inget ban ci men sing kaki ngajak polon ci ngigel mai ke Pelagon. Medem nes cai jumah. Sudarmo cai. Kapal. Kéngkén kena nenek. Sing kéngkén. Eh, harga diri tuh nah. Malah cang sing kain luas kaki ngajak jebok begitu kaki ngomong. Ngomong kenyataan. Ih. Oh, dia ngomong kenyataan gitu. Awak saja men sing kaki ngajak ci ngigel mai. Medem nasi jumah. Nanang ci pugag da orin mai. Wih. Mémén ci latri da mai da orin jani. Kéngkén. Kaplak tenges nih. Wih. Kadén ci bungut kaki bola lagi tanjung ci. Madi mau cici ci lah. Ye, ci udang ni cici jak kaki. Eh, panak liar. Eh, panak bojog. Main bangkok bangsa kenes boy. Macam-macam kan. Ya ngaco mah lebih awak. Mati kan jelema né sing paén, Nén. Udah ngawang-ngawang macai-cai jak kaki nah. Pingsan dong basa sai ye. Pendek kan mengirim mati tuh pingsan. Bu pangkrup lah, DP ngajak banyare, pingsan kan gaya ini beli banyare. Macam-macam kan. Ngene. Sing kena becai. Oh, yang kena masa cang matakon. Nyene. Ning ngencénan jagat ini di buri. Ah, petang bungut nae. Nih, penabuh tukang kenceng. Eh, yang buri. Di muka nae di dinas pemuda itu, Bang. Siapa ini? Sepani, Sepani, Sepani. Halo. Hah? Ada ci turis, tak? Siapa ini? Raja di raja. Oh. Ning ngencénan jagat ini, ini. Apa? Aha. Kéngkén, Pak Raja nih. Adi Pak Raja dia. Kunci Cina tuh di depan. Aduh, malah kerupuk sih. Neng, nyén memang medih kan kayaknya nah. Sekarang nae ngomong nyén nih. Raja di raja, Raden. Oh, Pak Raden. Oh, pemain si Unyil itu. Eh, Medan, Medan, sudah. Maiden. Kada ci Raden Kaung, Cang. Oh, Raden Kaung kan di sini. Siapa ini? Raden, ning ngencénan jagat di puri, Bang Cinawan. Oh. Nyén. Ho, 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 ho. Bos ini. No, kaki busan bani-bani. Pak Bos. Nah, kaki ini kan tuh. Pak Bos kali ini. Bang itu mara kanggo suba matenger pamedalan lah. Raden Suryanata ning ngencénan jagat di jagat. Dini tiga dan ini. Gedung Inyah. Di aing. Di jagat Medang Kemulan. Oh. Dia mau stres nih. Ini kan caranya. Kencang mas nih. Begitu. Ayo Den, keluar Den. Bé, ayo Den, keluar Den. Adi cara ngoken cucu nih jumah bener nih. Mangkin dumun atuh, para panjak jagi tata titiang dumun. Atur, atur. Atur dumun, ané lanang-lanang, ané alit-alit, mriki nampak ané alit-alit. Oh, nah, ané bajang-bajang tengah-tengah. Bener. Ané lingsir-lingsir dong buri. Kemudian ané lingsir duri jang mati bakal lo ngajak ke semua, eh. Ada unduk ya pernah ke kebun. Tetengaran, tetengaran, londek, payung pagut, penusangan pang siaga. Wah, misi penusan. Eh, bebanrangan pang siaga. Ah. Nyangger pemedal sira Raden Suryanata pinaka mangalaing jagat Medang Kemulan. Inggih, teteg agung mangkin jamun jagi siagang titiang oyong alu. Waduh. Kita. Durus-durus medal anggar pelungguh ratu. Sampun. jagat Ida. Pané Prabawa. Dia. Bajuné boleh kelelap, nah. Kedas baju kaki ke baju dia, weh. Di. Dia. Pul. Dia. Tegak, tegak. Nah. Ada kurang aqua tuh. Ci. Tepuk tangan punya kami. Oi. Ci. Ci. Ayo, coba deh. Ci. Cicing. Nyén orang kaki cicing. Nih, Kapul. Ci, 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 cicing. Ci. Eh, lihat. Engké bodoh, eh. Engké paradét. Jadi gitu. Sorry, Bos. Raja diraja, ning ngéngcéng jagaté, gumi wayah dini di Pelaga. Lebubu, Pul. Jadi gitu. LPD di sayang wong nih beranang. Onya silih pis nang ajak yo. Orang rapat LPD sama désa, eh. Bener. Engkén kadén ci munyin ke sino, mé. Engkén. Jero krama sareng sami bénjang LPD, jagi sama. Bener. Mato tiing padung masiki-siki, eh. Kemudian apa tiing? LPD ngeréné, eh. Nih, beranang. Nih, beranang. Kaki sing nawang unduk. Aget LPD itu pidan koperasi dadi bank, Bang. Wih. Wih. Bank. Bangkrut. Patuh. Wayah gumi di Pelaga tumbén ngigel. Raja ngisi mik. Terus kamu pati bingkit. Tulis baju. Bang, sing ada lap wek sik jumah. Ada. Bang, yo mu. Oh, bener. Tulis mau baju, luar sana. Oh, oh. Ini, ini. Halo, Pak Kajang. Iya, iya, iya. Hei! Wah, ini apa cek ini? Engkén maksud puniki ampun niki ana pamedal dados mriki mamarga. Dong kaki sing nawang unduk. Inggih napi? Dong sing taén tangkil. Nembe. Bena bedadi jero tapak. Bener tapak jeneng tu mangké. Ah! Raja sing dadi nyuluh bantalin sampi. Bantalin sampi. Wayah kordén ini. Kordén. Langsé. Pedah kancing jauh. Langsé. Kordén. Wayah. Wah, Bul. Ya. Tumbén ngigel. Api. Terdek. Yo. Jangan aja. Wah. Sing akuin pun ratu, kok ratu. Main numpang maro. Ah. Kong gue maro dadi raja wali gue. Ratu tuh, tuh. Hei. Gede dia. Ulian kaki. Woi. Woi. Ali-ali. Yo ali-ali. Takon, takon. Sing. Oyong, oyong. Us. Oh. Ngemitis di pantai terus ci dadi keset. Cang tumbén ngemitis dadi raja. Oh. Ulian maan nyambut. Surejo sesuunan. Nah, ini dia ada begini. Di Meksiko. Di Meksiko. Ah. Mancing-mancing bungut raja, wis. Meksiko. Di Pelaga. Oh, boleh periksa Pelaga. Yén sing cager da dadi raja, da dadi pemimpin. Oh, tandane. Iya. Oh, bungkung itu, Bro. Ada yang cang limane dakangan. Pun. Apa kakak begitu? Aing bungkung nih cuma nuduk. Ais. Cara bayu wawa wewe, Bro, bisi kéné. Kéné, kéné itu ketapang gilingan. Sing kéto kéné né. Apa? Pidan kok. Ngagem, ngagem, raja ngagem. Pak, Pak, ados kapak. Cak. Dadah. Iki. Raja. Wah, apa ninggal? Mleng, mleng. Yai. Yai. Jale mau batu. Bener. Gedongé makuri, wah. Wayah gumi di Pelagung. Bener kampet tepuk kaki ngigal. Aduh, ijo. Bating seken kelano. Kamen dia mabating. Sang raja jalan mabating. Duh, aduh, wéh, mulih mu, mulih mu. Wéh, kadén kaki sai luung dadi pemimpin. Ban ngitung-ngitungan bumi, ngitungan modal. Bang Presiden ngatur ayah dini di penataran. Oh. Bapak. Wah. Apa yang Kelano mabating, kelano mabating. Oh, kantong di pakuri. Hei, tua. Lah sama kan lumiring jir suatu. Bebayu lumaksana mari kanang sabah. Woi. Apa? Iya, ini. Tan. Iya. Kemudian, ha, ha, ha. Men munyi kéto men sing ijinan kedék, sing wibawa ngené. Iya. Bul. Yang Luang kira marakan sojar pun situante, bebayu lumaksana mari kanang sabah awi. Aduh, ning sawangkana, lalu maris. Woi, adi cara ngomong jak beliné yén adi gitu. Iya. Oke. Iya. Oh, iya. Oh, iya. Apa orang gitu? Mandi lu napi nih, Kak? Adi cara buluk makerah ya kan aduh nah. Woi. Ya. Cai mara dua. Oh. Ampun. Iya. Wah, anu napa ya deh? Oh, ya, oh, ya. Apa bunga cerah gitu? Mana dua apa petang mara itu? Ya. Kéngkén. Sing dadi ngorang petong ajak yo. Ajak yo. Sejak Pak Bos. Apa orang? Napi nikah ngadu wau. Oh, napi? Yo. Oh. Oi. Wah, oi. Wah, gila, gila. Hah? Wah, gila. Sumping, sumping. Ih. Iya, kan bisa gitu, kan, ya, tadi. Wah, iya. Sumping, sing gitu, iki. Yo, kan ada bisa gitu. Yo. Wah. Ya. Wah, iya. Napi saurné? Waduh. Oh, nak duran jangin. Oh, iya. Aduh. Cuma ada, ada apa? Sekarang nang ngomong. Aduh. Rano, wah, Lombok. Lombok. Waduh. Kemudian ke Sumawa, lek-lek ke Sumawa. Kowe ngambul. Kowe ngambul. Kowe ngambul. Ayo. Dia taruh bayu kawe. Batang. Oh. Hei, tua. Wah, aji salah. Pi orang. Wah, salah. Oh. Wah, aji salah. Wah, salah. Baes, eh. Baes nih, baes nih, ya. Eh, eh, ya. Eh, Pak Raja, Pak Raja, sekenang main dan pangman pada macepok ngomong gitu. Au. Wah, iya bener. Yang orang. Wah, iya bener. Apa yang jangan duran, kan? Di duran. Duran bulan. Oi. Ahi, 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 ahi. Wis sing buang. Udah pada macepok, eh. Lu cepok, yang cepok, ahi, cepok. Iya. Uhu, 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 uhu. Ihi. Apa petang gitu? Mengki, mentur, tapi petang tuh. Gitu. Gitu. Dicang stres mereka dua ini nah. Yo, udah tahu, nice nih. Hui, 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 hui. Oh, hui, hui, hui. Hui. Oh. Hui, hui. Hui, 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 hui. Jadi ngomong ada dulu. Pelih. Air. Oh, bu, air. Bu, air. Air. Biyen karo bayu kawe. Wah. Oi. Wah. Oi. Nah, apa air, air kita dua? Tadi pelih ini ngomong gak nih, Dina? Bu, air. Lu balik. Oh. Ya, oh, dijawab nih. Bumi yang orang sing ngerti. Oi. Oi. Manis. Tugas calon arang ini buang, sing isi kene patih, ini isi. Oh. Itu. Ini banget, anu, sudah aku. Aku wis modalan beli ada silat kuris kengor tuh. Oke. Wah, iya. Ding ngancur kampur teh kengken dia cara kambing muyak teh, Bon. Push. Nih, bu hidup, cau. Woi. Né nyambir ada. Iya. Dén. Ondén. Woi. Oi. Remaris. Oi. Oi. Remaris. Oi. Remaris. Ui. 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 Cang dica apa no? Ada cara ulung suka nal saté gitu. Wéh, wéh, mulih mu, mulih mu, mulih mu. Usang-usang satang né. Kenong, kenong. Oh, terus, terus. Ada. Ida ada patih misi Rejang Réténg. Bukan sebuan sing misi patih Rejang Réténg, jani sing cai. Oh, gitu. Oh. Nah, begitu, Jang Réténg, Jang Réténg. Bareng. Éné pakai celana, nah. Ayo. Mamitang lugra titiang. Sayuwakti sané wau titiang mapepatulan. Nika wantah anggén titiang nyukjugang kawibawan linggih Palungguh Cokor I Ratu. Ngamel jagaté driki pamekasné di Medang Kemulan. Sayuwakti Ratu. Paman. Titiang. Kaki kita masih kabul. Inggih. Sing ada pelih sara raos pamané saja buka kéto. Betul. Lah dadi nanti ngelat dini ngisi gumi. Oh. Tunggu jagat Medang Kemulan. Betul. Hanya kendelah jani sida nabdabin karya agung. Pamekasé driki. Dini di wewidangan gelah dini di daerah Pelago, Paman. Oh, langit Medang Kemulan ke di Pelago. Nak liu wewidangan. Betul. Gelah ngisi gumi kang wang gumi. Kanti atas semeton gelah kang atur ngayah. Petawang kang tu ngaba bungkung iki sendek. Mangkin nuhun tu. Adi cara Dija niki polih pica tu. Né onyan pica, Paman. Oh. Né anu gelah cara drama gong né pica, Paman. Né selem né pica di dalem, Pak. Oh, di dalem. Dalem. Né putih niki. Né di daké né, Paman. Cara jelinying né pica misi dalem, misi daké. Né madan manik banyu. Oh. Anu ngubuh kucit lu. Oh, yan manik banyu ngubuh kucit lu. Mam bungkung ini. Nggih. Isi nang tarum sentrat 6 bulan beceleng tadi. Wéh, Yan. Béh, Yan. Nggih. Yén batas di mondo datong, jangan lebih sakti. Yén né gén maman bungkulné bisa berantegres, bisa kucit dadi lanang. Ingat. Nggih. Kucit lanang. Mapan gelah ngadeg Yadnya Agung ngenteg linggih dini di Medang Kemulan. Patut. Ada kadi pawisik, kadi linggih Ida Sang Bhagawanta. Nggih. Pang sida gelah ngalian wadan daging ini yadnya. Inggih. Lan jani kemo nuju ke Tapak Siring. Ada. Penepi Siring. Penepi Siring itu Tapak Siring. Nuju yang sania ngalih anak-anak di daging yadnya. Nggih. Kemo ke alas langit. Nggih, kénten di Tapak Siring. Ah, yén kénten urus-urus memargi. Loh, gitu. Jalan, nyanyi lagu, memargi, sing itu, lu pemekas. Patut. Hei, ya. Ih, dua. Natana suwe sampun prapta wayang jagat langit beteng mati. Adi calo, calo ngarang. Sip. Tiang? Ampun, para betul ancak-ancakin. Dah. Ancak-ancak cara Calonarang. Nah, Bung, jalan dulu, Bung. Meremon, ya, meremon. Nah, nah. Sayu, iya, Mai. Ngiring nak gelis-gelis mau cecingak di kiring wewidangan nih. Lan-lan, Rai. Aduh, nak lu, ayo, ayo, aduh, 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 aduh. Iya, nih, kita. Jalan jani cuang dakdak. Iya. Oh. Baik, Pak Ibani. Baik. Itu lah demen, nih. Oi. Gigi sang. Melah nganggo mik gitu loh. Adi gitu. Ibi di Sanur ngigel mik gitu, banget bungut kesetrum. Melah nganggo. Magenep sing ngisi ini tali itu kelalut. Deng, deng, gede leser. Main ke jalan. Keliling malu sakit. Ini luung gadis gunung Dewa Ratu. Kan luung. Cara layangan jangan si daun tuh. Dewa Ratu. Ada nggak bagus? Ini cara ngeband, band anu. Hai, cewek. Hai, cowok. Hai. Siapa namaku? Maaf ya. Hah? Saya nggak punya nama. Bisa nggak ada? Weh, Ratu ganti adane. Ih, pantun, Bang, nih baru cocok. Pantun. Burung gelatik, burung merpati, burung kakak tua, burung hantu. Cakep. Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Ah, dia pernah wani, Rai. Ah, cang sing mangi. Yang ini, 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 cang sing mangi, cang mangi di muka-muka. Ini yang untuk nyai ada pantunnya. Balik-balian ngebesok asi. Hah? Di meten ada waluh, bisi sandal jepit. Ah, ini? Dia nyi majalan sok seksi. Cang nawang taluh nyi beten majepit. Ane kene, Rai, ane tukang kene, cang lah masih. Apa, apa? Kacang udu, kacang dibingkang. Beguling jukut paku. Artine? Di bucu saling pelintang, di belene saling ngaku. Nyén. Cang, beling. Apane beling itu matun kok kolong nyimen sentul gedene. Dia matun kok kolongan. Tuh, apa tuh? Aksesoris. Ini nak rayu nih, marane bagus ya. Bin, jangan. Hai. Tuh. Rayu tuh. Adi senga pasange, tumben tiang nepukin jelema kekene. Utang nasib utang maksudnya. Bungut sada tebel, kulit selem, batis pecah pinggir. Sing tawang. Ya, sing apa saruli? Sing ja pecah pinggir nika batis itu. Sariawan. Panas dalam. Panas dalam, pecah-pecah. Yene kan len jegeg-jegeg. Adi kene rasane, yen atine ketiben tresna. Ati mabunga-bunga, rasa gumi gelah jaga dua. Dini nek rayu, dini nek rayu. Rayu, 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 rayu bemomu, Ci, rayu bemomu. Udah boleh kecelap pasang. Nek bungut delantang nih, Ci, rayu. Mai, mai. Nek kene-kene rayu. Ayah, bani mai. Iya, ada di kene-kene, alo cara neng rayu, kene contoh, nene banget contoh. Oke. Ini, hai cewek, bapakmu suka memelihara nyawan ya? Kok tahu? Sebab senyummu semanis madu yang ada di nyawan. Amun yang engke. Hei cewek! Bapakmu suka memelihara nyawan ya? Kok tahu? Tenang ini cara kungkungan. Dewa nih. Hai cowok! Wani itu. Kok tahu? Konden. Konden benernya kengken. Hai cowok, hai cewek. Itu biasanya. Cewek nih. Cewek. Oh, sombong. Yang cewek tuh nak menyonyo di tangkahnya, dia di basang menyonyo. Jadi basang. Tuh penekang adik. Wow. Nyonyo. Hai cewek. Hai cowok. Kamu jualan rujak ya? Kok tahu? Senang bunyi. Oh, yang itu, wah, pedih ada, ada tuh, wah. Hai cowok. Ada yang ada. Bapaknya jualan bakso ya? Kok tahu? Ah, cang lakon tuh. Lu cang lakon, cang lakon. Ci ya, cang lakon. Adi meci. Raja. Oh, raja. Pejo. Joni. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapaknya jualan bakso ya? Cek tawang. Sip. Tak si marungu ke bapak cek apa? Sip, apa sih? Adi meci, adi. Itu. Itu raja. Aduh, gitu, Nek. Aduh. Malu ya, tak motor di motor, orang sing. Raja, ya, ni. Raja. Eh, Raja. Hai. Ah, bapaknya jualan bakso ya? Oh, mati, Mang Diban. Sing ya gitu, biar nu hidup, biar nu mati, anggap kok tahu gitu. Tahu, kan, Nek. Nah, mati, Bang. Nah, nah. Saya mah ngurus. Nah. Bapaknya jualan bakso. Kok tahu? Itu pentolnya di sana. Oh, pentolnya. Di sana mangkoknya. Ini mangkoknya. Sing, sing, sing. Di sana tumbak dah. Petumbak. Ini masalah Fitro ini. Aku tuh cewek itu. Ah, kalau woi, woi, woi. Aku rayu, Pok. Woi. Kaki aja. Hai, cowok. Ken. Menawarkan diri. Bapakmu nelayan ya? Ya. Aing ngojek di mana? Sing ya gitu. Ken. Biar apa ya, sing menakutnya kok tahu. Oh, nah. Hai, cowok. Kok tahu? Eh, kok, eh. Bang, lalu yo, hai, cowok, hai. Oh, lah, jawab. Bapakmu itu malu kok tahu. Nah, nah. Hai, cowok. Ya. Bapakmu nelayan ya? Eh, kok tahu? Pindang kan bonbon. Hui. Hai, cewek. Hai, cowok. Eh, Bang Pok nih. Apa, Bang Pok? Ayo dong, bapakmu apa gitu? Oh. Eh, cewek. Hai, cowok. Nanang nyiwa apa gaya ini cuma? Udah ya, Nanang. Nanang jago mati. Oh, nah, Bang, bawa mati, Nanang. Bang, iya, itu. Eh, wong ya kita wong ngambol ada itu. Itu bapakmu apa gitu? Oh. Hai, cowok. Oh, Cina, Cici. Cina, kok Cina. Cina. Nah, Cak. Bapaknya tukang ojek ya? Kok tahu? Sang dia tabrak mati. Jeneng ni budak sama bunyi. Bapakmu mati. Rayu, nah, ben gedeng kayak gitu ketemu. Pantun, pantun. Apa pantunnya? Apa pantun? Ah, meli bé di Blahkiuh. Meli bé Blahkiuh? Ngalih balang man capung bangkok. Artiné? Apin gedé barang di Malingkuh. Heeh. Konén goyang suba léklok. Nuk, yo, ngalih balang apa capung bangkok, beli lawar di pesinggahan. Nyén orangnya konén goyang suba léklok. Bang cang cepok ni pasti ketagihan. Lawan, Bul. Buat lawan, wis buat jadi. Pantun, né misi ati. Né misi ati. Ah. Menang kajau, menang kangé, menang kelod, menang kauh. Artiné? Nak uduh. Boyo ora bungut dingah né, nah. Nah, boy, ada orang nu hidup, ani mati, bawang, tang, tong, teng, nong, neng, tong. Artiné? Benyi lebihan pertang-tang, perteng-teng. Kaki nawang ni bentong. Sing bencong. Apa? Begal. Begal? Bencong gagal. Pantun, Bang, pantun. Yé, gagal. Wan. Wéh, bangkén tongkang duur témboké. Balan botol di balé daja. Wah, ini lagi. Ngudiang péngkang pejalan moké. Pasti kena pistol ini. Iya. Nah, itu malu tuh. Kera sakti. Wis. Kera sakti. Sing idang munyi apa yo? Kalah. Ajak, ajak bapak. Meli kesuna di 5.000. Nah, suan pol. Meli kain aja leran. Nah, artiné? Meni saja tresna kén kaki. Hehehe, bang, kaki agak bleran. Wéh, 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 wéh. Wah. Amah, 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 amah. Lu coba amah, ini katos kita ngi. Berarti kayak gede nih asalnya. Kupu-kupu melayang-layang. Buat ini. I love you, sayang. Sing apa sangka? Utahang lah, oh. Nganginan mengawan, ngajaran mengelor. Nak bodoh? Cang bodoh. Eh, tadi cang. Cang, cang. Tuh pantun apa gitu? Nyi, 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 bang, bang, pantun, bang, pantun. Pantun, bang, lah, ini bedena. Ah. Biu kayu nasak di punyuk. Ah. Bongkang-bongkang di muncuknya. Cakep. Apa artinya? Artinya? Amah ngelawang. Pantun sakit gede itu. Kebuléléng negakin demo. Ah, ini, ini, ini contoh nih. Di tengah demo nih, misi makan. Pas. Artinya? Wong, kemo. Aman, nasi makan, nasi. Ini kéngkén sebenarnya nih. Yang pantun model gitu, jangan sata. Kaplek ngidang ai. Nah, coba. Coba lah. Oh, ada tiang makaput ban kain. Apa dia? Né tiang saka ini. Ada umah sing dadi tongosin. Umah apa? Umah tabuan. Ini kéné. Yén pantun to pang maarti naé. Apa ci nawang ci naé? Nah. Oh, kan. Ini contoh. Bukan saya berkata bohong, Desa Blaga memang luar biasa. Untuk mana pantun? Anginang mengauhan butuh pantun apa gitu? Nah, lamun tuh dia bisa kangwang. Roko Sampurna tengoné ji 15 tali. Lebih mudah jadi. Dangin ini muntung. Tengon ji 15, bungkus ji 300. Tadi ngontong apa pantun? Oh, semua pantun sama pantun, sama pantun. Ini mau kelengan ini. Ganti, ganti, ganti. Gending, gending. Gending. Ada dagang di Bencingah merap terpal. Oi, nah. Artinya? Pegang pecel lélé. Jangan bisa. Ih, gendingnya, Bang. Gending, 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 banyak meriah. Masih banyak suruh hujan, ya. Yuk, goyangan, goyang, goyang. Héi, tugas buan, Pak T, sing misi kéné, oh. Tugas buan, oh. Ini goyang, Pak T. Ada beli gumine panas gati, sing lemahne babangne masih ongkong. Yen masaput sepatu belum. Oke, oke, oke. Yang melalong jajane rambut. Kunci B, kunci B, kunci B. Apa B? Kunci bungut. Galak-galak. Awo, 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 pom, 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 pom. Wang lekune galak-galak. Lu sare. Bawang, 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 bawang. Lagu jani bungutne bujuk-bujuk. Celana bungutne ngidang ujung. Tiang jasa bareng jang beli. Sampingin pancing maajoan. Yuk, yen tiang dadi punya cempaka anemi. Iya. Belikel dadi dangap-dangap nih. Mending. Gue anu. Raja apa gue kan kerana? Ayo, ayo, cepat, cepat, cepat. Baik, lano, makin dangap-dangap. Eh, kaki tadi dangap-dangap. Dari apa ya, dari apa? Ulang, eh. Yen tiang dadi punya cempaka anemi. Kéngkén. Apa nih? Cempaka. Kéné jeneng cempaka, eh. Kéngkén. Latang niu mari cocok nih. Cempaka gaya. Eh, cempaka nih dulu, cempaka. Anggapin ya cempaka. Ah. Iya, baru dulu nasi paku nang angin nih. Kaki kal dadi dangap-dangap nih. Makapar. Lah. Emah bungut dangap-dangap. Emah. Adi cara dangap-dangap kena setrum gitu. Kéné, kéné. Nah. Ini dangap-dangap asam urat ada nih. Jadi cara nak sakit stroke itu dangap-dangap ini. Eh, cempaka. Kang wangi dangap-dangap tua. Adi cara adi di film Mahabharata itu gitu. Keponakanku. Eh, cempaka. Engkén. Adi bon jit ni jelek. Oyong itu. Kunci di ngap-dangap. Kéné, kéné. Ulang, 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 ulang. Sakit senapa? Jadi yang tadi punya cempaka anemi. Kaki kal dadi dangap-dangap. Maka berjelakap di bangkiang ati. Eh, bangkiang ini. Bangkiang ini. Oh, bangkiang. Eh, bangkiang. Oh, benar. Aduh, aduh. Aduh, kuatin kaki pun. Bes, ayo, Rain, kuatkanlah iman. Iman dong, coba kuat. Ini sing kuat. Imron sing tadi ada. Iya, jangan diganti deh, Cik. Beli kalau dadi tukang komponen. Dan malu. Dan malu. Ale, pintil ya, di malu, di malu, pintil ya. Iya, pintil ya. Di malu. Ini di malu dia. Pintil duri. Né, bo, bo, bol, kayu ébén né, bol. Wih. Lu nggak jongkok kén kaciren ban spritus. Klecis, klecis, klecis. Semua batu, boleh gitu. Batu tabia kecambah gitu kan. Wah, hai. Wih, ini kecambah. Wih. Ini kecambah, berarti bising, ya, bising, bising. Dari utik-utik kecambah kan, Di. Coba nyilak gede. Dinu, hanya itu malu gini. Kokoan kok. Kiri mati, sah. Astungkara. Astungkara, jago nyanyi. Penyanyi saya jadi. Silakan, Dung. Ya. Nanti honor kita bagi dua. Oke, cuy. Tos dulu dong, men. Aku juga. Ah, kamu udah ikut, kamu ikut. Ya. Oke. Kalau uang aku ikut. Terima kasih, baik, saudara pendengar di mana pun Anda berada, masih bersama saya Kapolres Pajang Simatupang bergabung di 90,3 FM. Kali ini saya sudah menampilkan seorang penyanyi yang legendaris. Inilah dia penyanyi dari Jakarta, saudaranya Ahmad Dhani. Inilah dia Amah Tetani. Cing. Iya, oyong, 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 santai. Sing aku tuh. Nang anu channel malu deh. Oh. Sing aku tuh. Nah, artis lokal, Kang Wang. Baik, saudara pendengar, tidak mau dari penyanyi Jakarta, ini adalah penyanyi lokal Bali yang sudah terkenal di seluruh akhirat. Inilah dia, grup Ngaben. Silakan. Ngeband, ngaben. Jadi geng penyanyi ini cak sing ngikuti. Pada sekalian, saya datang jauh-jauh dari Jakarta, datang ke Braga untuk menghibur para semeton sami. Tepuk tangan yang meriah. Ya. Di depanku, tepuk tangan. Dapatkan kaset dan CD-nya di toko bangunan terdekat. Betul. Yang bunter itu CD tepung dan yang merapat CD bias. Ya. Yang benar, saudara pendengar, inilah dia. Saya coba liris lagu Ridho Rhoma dengan lagu Bali terkini. Oh. Kalau tidak puas, tolong like, komen di channel YouTube Patih Seteles Channel. Dan jangan lupa kaki kapul. Wah, besok kalau sudah 1 juta subscriber, kayaknya kita bagi-bagi nasi bungkus. Ijo. Eh, asik. Mantap. Asik. Pemakelo beli mangantosan sepadekan ragan adine. Asik. Boya ja adi ane majanji raga kaketemu dini mai malu. Dini beli mangantosan suba makelo. Makelo beli mangantosan. Asik. Sengsara hidup. Pang, sengsara. Beline jani saja nusuk di hati. Deken enyen buin jani beli masadu wantah. Terima nggih, terima nggih, terima nggih. Mai. Bang Sekar, ayo diterima nggih. Ya. Dini beli mangantosan. Makelo beli mangantosan. Yuk. Oh iya, mau gaya. Malu, malu. Ayo, Gek, bangun, Gek, bangun, Gek. Bangun, Gek, nggak apa-apa. Dadong, cuma dadong. Bangun dong, bangun dong. Bangun, bangun, bangun. Bangun dong, bangun. nengah dini beli padidian. Stres rasane kali nengah dini beli mengantosan. Yo, yo. Beli mengantosan. Goyang dong, goyang dong. Putar dong, putar dong. Ya. Ane janji. Sehat, sehat, ayo. Dini mai malu. Dong, dong, dong. Kiri dong, kiri dong. Kiri, kiri. Terima kasih. Baik, saya laporkan ini masih stres, sudah benar-benar stres, nggih. Dulu kita tarung-tarung, mangkin niki, nggih. Elingan niki. Benjang dadong nonton di HP ya. Patih Seteles Channel tayang besok. Ini ada, ini dong, ini ada. Sudah? Dewa Biang, sudah nak ya. Dewa Biang, Mas Nugroho. Dewa Biang, Aduh, ini bakal yang dadong-dadong. Sapunan akan peluiran. Tiang, tiang Sang Ade, tiang Sang Ade. Weh. Mangkin dadi Raja Seteres. Iya, iya. Niki, Duh Ayu, Duh Ayu sayang. Duh Ayu, niki, Duh Ayu. Pas. Menak prarain. Mula pucuk di cinta ulam tiba. Mula jodoh dewa kelawan beli. Kanti wek lah nanti. Dan aja ngepuh. Dewa Ayu, Dewa Ayu. Aduh, Dewa Ayu. Iki nyelot lah nanti. Dewa Ayu. Bengkel teki. Ya, sing. Tunggu, tunggu, niang, niang, niang. Niang desa. Pokoknya benjang dia kau pelaku. Ujang. Wapan sam. Wah. Kok kawan, kok kawan, ini kali Jepang. Kali Jepang, kali kul. Ada semeton ini, banyak. Mara nak ngelaku lo, ngaku ini semeton. LPD di Sayan, sing dia semeton, anjing. Plai pengak. Canak 5 utang. 75 lah utang. Oh, ya, bunga, bunga, ya. Itu jadi nanti saat tadi. Itu tadi cerita sakit ayan, ya. Tumben. Tiang nyak ke solah, yén sing modal gedé, sesuun mula aja. Ugas, ugas puan boleh masalah. Ben. Pasti jelék terus narang dini mah lu. Kok depoh. Pasti sekali itu. Wah, apa sih? Oh. Ya, rayu cuma mau rayu, nah, rayu. Rayu, nah. Bel, bel. Engkén. Rayu kayu eban kamu, bel. Terus rayu kan. Nyi magending, sing masih kepelut pecang ninga mapantun, masih sing mani ya nanti. Cuma mani bener Kang Wang ayah nah, dadi apa ya kaget kelugra, dadi sadeg, dadi sadeg, bener. Ayo, dadi sadeg. Nyén, dadi sadeg. Nih, Yurin. Nyén. Nih. Dong. Itu. 12. Pang mana ya? Nyén. Iya, 12. Di sini. Bebenan ki di gumi nyi ngalih sadeg. Heeh. Oyong ban nyi jumah. Udah aja dosa ane kaki mang nipis. Udah gitu. Jani ngalih sadeg rangno. Bener. Ah, menci jak rago jak telu. Engkén. Jani kan ke menak Ida Betara. Heeh. Enggak, damuh Ida Betaronya. Begitu. Aw, menci rauh, yén ci rauh kan nyak luung. Engkén itu. Rangno ning lih petapak rangno. Bener. Solah napak pertiwi. Wih. Lomu. Itu rangno. Ci to. Ya, ya. Yo, rasa rauh. Engkén. Aduh, damuh. Ini gemes lu. Aduh, halo. Yo ada rangno itu cara cie. Tapi aing walek kene, oh. Berat. Berat. Bisa Dewa Ayu di sebelah saya nah. Bunyi anu tuna. Percayalah sayang, aku masih bujangan. Pacar pun tak punya, mitra mekacakan. Ngapa? Adi mitra. Adi ngaku lah mitra liu. Wapan. Yén mapan, mapan, terus, terus, pan, yén bumi mapan, yén pang satak. Yén kadén yuaki. Yén dir, dir, dong, dir, siap. Kita sudah. Dir, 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 dong. Engkén. Jero mangku tidur. Adi tidur. Dibayangin. Bibi Mongkég. Inggih titiang Ratu Déwa Agung Istri. Rasa sebet kena gelah jani, Bibi. Nah, wénten napi nika Ratu Déwa Agung Istri? Dong kujang batis gelah jejak, Bibi. Hei! Sing nyimak tolian apa dik? Nyén kadén. Kadén nyuak. Batuk, Pak Eko, batuk. Iya, bisa nggak miktek? Oh. Yén sing ulian nyai mabalik baton matan panak waki kapul. Tuh kapan sesemene nake komah cicing. Cuing. Tuh amah, tuh amah, tuh bos mencentul tuh. Aing taat, Rai. Aing gon pas. Kéngkén, kerasa. Kéngkén, eh. Gesek panak waki. Cai ini ada demen tekén wake, nah. Desan cek kita ngomong tekén wake. Karena ci begini, ci begini, ci. Hei! Hah? Nyai, Sunal Penayang, tukang parkir Padang Bayi. Mai diganti ngejek gumin Prado yén sing waki. Nelpon itu di, tuh kapan bisa nengkeng ni? Bedingah ni, Bibi. Bedingah ni munyin panak. Pati untu, pati untu. Ah, tuh, ada kita punya pati ya. Kemudian nih. Terus mungkin bedingah ni. Bibi. Inggih titiang Ratu. Suh sonten, Bibi. Engké. Dah selak kena gelah jengah, kena gelah jani, Bibi. Ya, kajengah, kaki sing peduli. Sing ngena apa nih? Drama. Oh, drama. Drama nih. Tadi drama nih. Ilmu asal nyai. Né lengan wakin. Sak maka linggis wajah wakin. Patut ngempuk bolon ni pada dibecal. Oh. Sagung. Sagung. Agung. Oh. Nang adeng-adeng malu Agung mapamina. Aduh, lantas buka inanak. Jeneng né katos nglenteng. Tanyén Agung sumanangsaya. Yén Agung kal nglablab model né kéné-kéné, pelebin ben tebu. Pangingalan gebuh. Tuh, yén dadi ban paman. Nah, jani sing kanggo kena Agung, kena Agung kal ngamatiang, kena durus. Paman Anom. Itu masih Paman Werda. Wah, inggih titiang. Lemak mas, kata Bu. Adi. Macan ini buta, Adi. Ah, buta mantan boy. Apa sing tepuk beli? Adi? Buta mantan beli ni, Adi. Bang, buta mantan boy. Ini dadi nyén ya, ini nih. Inado. Oh, dijo tongos nyonyo ni. Ah. Ngeripi nyonyo, nak buta, aduh, nak buta ngeripi nyonyo. Nang iya, gitu. Pak Duji. Mundur, kan? Ya, sudah. Takon. Ya. Dia mau jeruk cak sing balian. Makin awak titiang jero sareng teteh lu. Wéh, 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 ini orangnya dana rawat ini. Rawat. Laki ini apa orang ini rawat gitu, ini rawat. Sing ada orang rawat. Mapin awak. Oh, mapin awak. Ada nak rawat orang. Ini ngelang pedih. Mapin awak titiang jero sareng tetiga. Nggih. Bang ten yen sasaun titiang matur ring jerone sareng tetiga. Sapa sira jero puniki? Saking punapi? Raja Pala para petitiang truna sugih. Raja Pala. Oh, ditu Raja Pala. Yening sweja pakayunan makaronan sareng beli anak sugih. Sing kain lacur. Asal banyak orang ajak kaki apa kata kaki? Apa tadi? Orang gitu kan baju. Baju. Cunguh kel bang. Cunguh bangkung. Cek cucuk. Jero, jero sang istri sareng kalih. Inggih titiang jero. Pang ten cauh titiang riki ring margi, sapasira jero wénten riki celapak-celapak ring tengah margi. Oh. Ampun orang celapak-celapak. Dados jero niki celantung-celantung. Men jero niki celimbang-celimbang. Don, nah, jero celetek-celetek. Ya, ampun. Jero. Ampura banget yén tunas titiang ring jeroné. Mawinan melet titiang mataken kén jeroné sareng tetiga. Napi tetujon jeroné mriki kawidangan titiang ring jagat langit peteng? Pertanyaan ya, Bos. Pertanyaan ya. Yo, apa kali? Pang ten jero tan roh kén tiang. Tiang sing dadolin raja diraja, ratu para ratu ditu di jagat Medang Kemulan. Bos. Saking Medang Kemulan. Nih, Iwan Sugih. Para ratu saking Medang Kemulan. Bener. Betul. Nggih, yén dengan sapunika, titiang malih mataken kén jeroné sareng tetiga. Dauh jeroné mriki kawidangan titiang, napi karuruh? Tiang ngalih sadaging yadnya, dot ngalih ulam suci, men mira milun jero nawang, riki genahné kocap, kadi wacanan Ida nak lingsir. Aduh. Riki ring jagat langit peteng. Mangkin-mangkin té dumun jero. Pang ten yén ngawag-awag tiang ngemang beburon. Mangkin cara meli apa nah harus ngaba banten. Nah. Praga teng ben pis, bel. Kena pis, oi, men obat. Titiang ten perlu pipis. Asal berada, udah sombong. Sing ada dagang, ini apa beli tiang? Mau apa? Emas, emas aja. Emas, nah, emas. Nenten, nenten, nenten. Emas, emas dagang bakso, ré, mai. Adi mas dagang bakso, dia. Mas panggungan. Makin. Inggih nawegang titiang para semeton sareng sami damuh Ratu Ida Betara niki ring Pura Puseh Pelaga. Tapi, oh, Pura, nah, nah. Oh, oh, semangat ya. Pura Désa Pelaga. Sané wau sayuwakti titiang mabaosan pacah macauh pastika sampun nénten wénten tuntunan ring sajeroning pamargi tontonan puniki. Betul. Riantukan kawimudan titiang banget lungsur geng rena sinampura. Pinaka wasananing atur, untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Santi.